Virgílio da Silva Guterres prontu ona atu kompete iha kampaña eleisaun prezidensiál tinan 2022. Kinta-feira, loron 3 fulan Fevereiru tinan 2022, Virgílio da Silva Guterres kompletu ona rekizitu rejistu ba kandidatura Prezidente Repúblika no entrega iha Tribunál Rekursu. Hafoin entrega dokumentu rekizitu komprovativu, Virgílio da Silva Guterres hateten prontu ona atu kompete malu iha kampaña eleisaun prezidensiál fulan Marsu tinan ne'e. To'o agora seidauk, seidauk, ya, mas ha'u hanoin ba oin, prontu, komunikasaun polítika tenke la'o, tanba ita atu hetan apoiantes ne'e, apoiantes paling mai husi partidu sira-ne'e. Ne'ebé ita depende ita-nia aprosimasaun ba partidu sira. Mós depende konjugasaun de interese iha prosesu komunikasaun. Atualmente, kandidatu independente seidauk simu apoiante másimu husi partidu balun, maibé sei halo komunikasaun polítika ho apoiante partidu sira. Iha eleisaun ne'e, Virgílio Guterres da Silva sei lori moto ba Timor-Leste ne'ebé ho fraternidade, ne'ebé haraik esperansa ba ema ida-idak. Ba eleisaun, ha'u bá ho moto ba Timor-Leste ida ne'ebé ke fraternu liu, Timor-Leste ida ne'ebé ke iha komunikasaun polítika ne'e sempre konsidera malu hanesan maun-alin, inan-feton, buat ne'ebé ke ita lakon tiha durante tinan 20 nia laran, ida-ne'e mak ita restaura fila-fila. Entaun, mensajen de fraternidade, ida-ne'e mak ita lori, atu pelumenus fraternidade ne'ebé ke haraik esperansa ba ema ida-idak. Katak vale a pena independénsia ne'e. Ema labele moris iha dezesperansa ne'e, mais ou menus ne'e. Reportajen Imelda Fátima, Sabina Sansas, Televizaun Timor Post.